Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare sige dimbe olode hengerine tumi Binance account create guri pariba, mane Binance-ot hengerine account bani pariba. Te se Binance-o sibe do bek bak manche je no siniba bili mui mone gorong. Te se Binance-o olode sibe olode ek prokar mane exchange sibe. Sottun mane ami jeguno cryptocurrency mane exchange guri gurai India tengadi convert guri gurai mane, ba US dollar-odi convert guri gurai ami India tenga ami ama account-ot loi paridi ba withdraw guri paridi. Te mui English je video gun banelung mo channel-ot, ibet tumi degor, je je no so tumi sei paribagoi, Bidhan Chakma Online guri ligilo ai YouTube-ot. Te ibet degor ektal video mui baneyong. Te se video gunot mui tomare hoi donge, Telegram game hele hele mane tenga hame parede. Telegram game helele jokkene launch obo game-an, sokkene amare token don de, mane cryptocurrency ijebe se token un dibek. Te sigun ami direct account-ot deposit guri, withdraw guri no pari. Bego first akkoi exchange-ot neja porede. Te senne exchange olode ektal agon. Te sottun olode ektal je exchange agon, sottun mui ecche ekko hoi dongotte, sibe nangan olode Binance. Te sibe olode begottun bej popular ei exchange-o. Te senotte ecche ei video bot Binance account hengerine create gore, sen mui tomare degembe. Te senotte jattun jattun Binance account hengerine create guribar dap, sigibar dap, te tumi ecche ei video bo judi se song sode oi, te hamakkai guri janiba. Te hintu video bo suru no gotte mui tomare hojoli gurim, te ibet je video gun agon tumi je je song no so, tumi sigun ekka hamakkai guri seyogoi. Te tumiyo sigun judi sogoi di oi, Telegram-ottun hengerine game heli pare, sini tumi hobor pebagoi. Te se bare aro je je video bo like guri no do, video bo like guri do, te channel-o ekka subscribe guri rageyo. Te mui tomare ebar sige dong Binance account hengerine create gorana. Te Binance account create gotte olode tomar bego first hi gora puribo, hon link-anottun somana goi siyen hobor pa puribo de. Te se link-an olode pebade tumi ei video bo description-ot. Te ei video bo description-ottun sibi subai somi paribagoi. Te je je description tumi check guri no jano, sini ikkunu mui tomare degang. Te mone goro tumi ikkunu ei video bo sotte aide, je video bo sor seno toledi ekkan ye engerine lega tebo. Engerine lega do no mijeboni, mane lega tebo de ai, sen olode video bo title-an. Se title-ano ugure click guribade. Ba se title-an judi no sinile ye enuju more guri lega tebo, se more bo ugure sibiba. Te se more bo ugure sibi subai, tar pore te engerine description box-o hulo jebo. Te e song bekkan hulo no jai, te bekkan hulibette gele olode ye more guri lega tebo de, sibe ugure sibi pebade de. Te iyot mui sibe ugure sibong. Te iye degor toledi jebayo ibet Binance link guri lega tebo, se L guri degotte se link-anot sibibade. Te ekkunu se link-anot mui sibong. Te sot sibi subai tar pore te ekkunu Binance official website-ot tumi lungibagoi. Iye degor binance.info guri ecche. Te ibettun ikkunu amar hi gora puribo? Sign up guri lega tebo de, seno ugure sibi subai sign up gora puribo de. Iye sign up degor ni? Iye se sign up-o ugure sibiba. Te se sign up-o ugure sibi subai, tar pore te ikkunu engerine ebo. Te ibet olode tomar phone number, phone number loi tumi create guri pariba. Ibet olode tomar phone number mari diba. Te ibet next-o ugure sibi subai, next guri di pariba. Te sittun bej jut olode aro Google account loi tumi bani pare, mane Gmail loiyo bani pare. Te ibet mui Gmail loi bani degembe. Te ibet olode Gmail loi banado gele olode ibet continue with Google lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai tar pore te ekkunu tomar hi gora puribo? Toma mobile-anot jidukkun nahi Gmail agon sigun bekkun hulo jebakkoi, iye ibet degor. Te ibettun hon Gmail ID bo loi tumi Binance account create guribar sor, sibe ugure sibibade, iye sippong. Tar pore te ibet confirm guri lega udibo, se confirm-o ugure sibiba. Te ikkunu confirm-o ugure sibibong ikkunu, tar pore te hengerine eje sin debong. Iye engerine elode, te engerine ejana poredi ikkunu ibet next-o ugure sibiba. Te ibet next-o ugure sibong. Te next-o ugure sibi subai tar pore te ikkunu aro ekkan page-ot lungibongoi. Iye degor, welcome abroad guri lega utte oni. Te ibet ama ID bo olode ibe. Te ikkunu hi guribong ibar? Next-o ugure sibibong aro ek polla. Te iye next-o ugure sippei. Te ikkunu next-o ugure sibibongo, tar pore te ikkunu ama Binance account-o mane ibet, ami Binance account-ot, Binance-ot register olong. Te ikkunu register ona poredi te aro ekkan ham age, akkoi verify gora puribo de, verify no golle mane deposit-o guri no paribong, withdraw-o guri no paribong de. Te verify gotte hi gora puribo ibar, ibettun tumi direct back jei pariba ibar ibe. Te ekko back jei jai Binance application-an install guriba hoide Play Store-ottun. Te ibet Binance guri legiba, BINANC guri legi lugai, tar pore te iben install guriba de, iye degor ibet mor already install gocche age nitte, ibet install lega nei de. Te iben install guriba tumi, je doge doge hulung se doge doge guri gurai te install guribagi. Te install guri gurai toma mobile-anot hon uju age se Binance-an thogeba apps-an sot somibagoi. Te sot somi somai tar pore te ikkunu ibettun amar login gora puribo de, iye ibe login guri debagi. Se login-o ugure sibeba, iye login-o ugure sippong. Te sibi subai tar pore te hon Gmail ID bo loi mui baneye, sibe loi login guribonge. Te login gotte olode iye continue with Gmail lega age, sibe ugure sibe puribo. Te ibettun sibe ugure sibi subai hon Gmail ID gan do mui register oye, se Gmail ID bo select guriba de. Ibettun olode mui umulli iben use gocchonge. Te sibe ugure sibong. Ye sibe ugure sibibongoi, ikkunu ibet login oi jebongoi ebar. Te login oi jana poredi tar pore te ami ama account-no, Binance account-no verify guri pebonge. Mo Gmail ID gan ibet select gocchongo, engorine ecche ibet agree and share guri lega ebo, seno ugure sibi pade. Te seno ugure sibi subai, tar pore te ikkunu hengorine eje sin sitago. Te ibet degor mui seno ugure sippungo, te ikkunu Binance application-ano bidire mane apps-ano bidire ami ikkunu somilongi. Te iyot somi somai ikkunu amar verify gotte hi gora puribo? Ibettun olode bego pajakko iye India guri lega age ibet uguredi. Siyen select gora puribo. Tar pore te toledi continue bo ugure sibe puribo. Te ibet continue bo ugure sippong. Tar pore te aro ek polla ei box-ot sibi subai ama country gan select guri pebong, iye sippong. Tar pore te ibettun India select guriba. Tar pore te aro continue bo ugure sibi bade. Te continue bo ugure sibi subai tar pore te ikkunu amattun ibet document mane hi loi ami verify guribong Binance account-o siyen mager. Te ibet amare recommend gotton de olode Aadhaar OTP loi bili gorana. Te Aadhaar OTP loi gotto gele sokkene direct continue bo ugure sibi bade de. Te judi Aadhaar card ando mobile number-o judi link no thai de oi, sokkene ibet other document lega agede sibe ugure sibi subai aro hi document support goron tara siyen deba iye ibet degor. Aadhaar card lega age, te se bare passport, se bare driving license guri lega age oni. Te ibet judi Aadhaar OTP lega thai de oi sokkene Aadhaar, mane Aadhaar card-ot judi mobile number register thai de oi sokkene verify with Aadhaar OTP lega agede sibe ugure sibiba. Ar judi no thele ibet tomar mane Aadhaar card-an select guri pariba de. Te mui Aadhaar card-an select gorong. Te judi thele Aadhaar OTP bo select guriba de. Te ibet Aadhaar OTP bo loi judi select gurile sokke ole direct verify oi jai oi de ai. Te ibet olode Aadhaar card-an ugure select gurile aro ektal process agede. Te senotte je bek bak manjor Aadhaar OTP no thebo paragan, mane Aadhaar card-ot mobile number register no thebo paragan. Te judi register nei de oi, iben select guriba de. Te sibe ugure sibiba, ye select gura gelogoi, tar pore continue bo ugure sibiba. Te ye continue oi gelagoi, te continue oi jai, tar pore aro ibet continue guri lega thebo, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai, tar pore te ikkunu ibet bego paj olode, ibet degor camera gan hulo jeyegoi. Ibet olode ikkunu hi gora puribo tomar, mujungedi Aadhaar card-tan, front page-an ibet photo mariba de. Te sen photo mari purele tar pore te pijedi iyen mari de palla ebo aro, pijedi iyen mari diba. Tar pore te sen Aadhaar card-tan photo mara gele te aro next step-ot lungibagoi. Te ibet degor tumi ikkunu mui Aadhaar card-tan pije mujunge photo mari mura mane iye guri dongo, engarine document uploaded guri lega otte. Te sengarine lega odena poredi tar mane success oyede ai de. Te ikkunu toledi continue guri degotte, se continue bo ugure sibiba. Te continue bo ugure sibi subai, te ikkunu olode tomar video verification otte mane ekko video banei pare ekko bana puribo ibet. Te video banade olode ikkunu toledi continue guri lega agede sibe ugure sibiba. Te siyot olode toma page-an degei pebede ai de, toma mon degei pebade. Te iye ibet mui sippong. Te sibi subai tar pore ikkunu amar hi gora puribo, iye ibet degor ani, engarine. Te ibet olode jengarine guribar hoi sani guribade. Iye dagedi mane, dage pajare sirebun nibar hor. Te se bare okte okte huda hobar hoi, mon hulibar hoi. Te ujunni lamunni guribar hoi. Te sengari, sengari mane se doge doge iye ibet second ikko utte, se second-no bidire gorana. Judi fail oi de oi sokkene hi guriba aro try again didai mane verification fail ole, iyangere judi verification fail oi de oi sokkene unsuccessful oi de oi, aro ek polla try again no ugure sibi subai aro try guri pariba. Te ibet mui bego akke gome dale guri gurai, je doge doge hoyong se doge doge tumiyo guriba. Tar pore te mui tomare aro next hi gora pore sen degem. Te ibet degor ikkunu successful oye ebar, te successful oye ai gai gai next page-ot jebogoi ebar. Te ikkunu bacche tago hi eje ikkunu deba. Te ikkunu ibet hi gora puribo, enter your PAN number lega agede sibe ugure, toma PAN card-o number-o di diba dede. Te ibet PAN card-o number-o bego akke mui mari dong. Te judi tomattun PAN card-o number no thai de oi, toma bap mar thei pare, beiyor thei pare, se le sigun doi se PAN card-o number-o loi banei pariba. Hintu je PAN card-o number loi tumi banebar sor, Aadhaar card-ano tar lagibo de. Te jar jar PAN card nei, te tumi mone hole PAN card apply guribar porene hole moreyo contact guri pariba, muiyo PAN card apply guri dong. Te contact gurile sokkene mane mui tomare PAN card apply guri dim. Te jedok tenga long sigun tengagun online-e padele obo. Te tar pore te je PAN card ani mui apply guri dim sini olode ek sapta bidire mane online-e nigile parede sin pebade ai de, sen use guri pariba. Te ibet olode mui PAN card number ekkare sangoi, tar pore te ibet bajei dongoi. Te ibet degor ikko PAN card number-o mari dong, iye ibe nangan uguredi uttegi, jibe nange PAN card number, mane jibe nange PAN card-tan sibe nangan ibet udibogi oni. Tar pore te toledi ikko box deba, se box-o ugure sibi subai tick mark di diba de iye, tar pore te continue bo ugure sibiba. Te ikkunu continue bo ugure sibina poredi, tar pore te ikkunu under review guri lega utte, "You will receive an email once review is completed." Tara ekko review guribekke mane document ani jini ami dilung sini thik age na nei. Te ikkunu amar check gotte goi siyen verify oye na noi hi gora puribo. Iye uguredi ikko logo degor hunnot. Se logo bo ugure sibi bade de. Te ibe logo bo ugure sibi subai tar pore iye ibet degor, iye ibet pending guri lega age. Te siyot mane osong verify noi de, iye pending o ugure sibi degang mui. Iye song verify no oide, hakkon lagibo. Iye 1 minute lagi pare, 2 minute lagi pare, 3 minute lagi pare de. Iye sokkene judi success oide verification no buri, lega agede verification lega agede, sot verify guri lega diba de ai. Te ibet degor ebar ikkunu iye ibet account no verify oye, te verified guri lega utte. Te engarini olode tomar mane account no verify gora puribo de. Verify no golle sokkene ibettun hissu guri no pariba, ei Binance-ottun. Te se bare aro ekkola ibet somi degangoi mui tomare. Te ikkunu mobile number bo link guribar pore nole mobile number bo hengeri link guriba seno mui tomare degang. Te mobile number bo link gotte yo je aro ekkola uguredi hunnot sibiba logo bo yot. Te sot sibi subai, tar pore te ikkunu aro ekkola ibet sibiba, verify lega agede sot sibi pariba, jot pai senoju sibile obo. Te sot mui sibong. Sot sibi subai tar pore te ikkunu iye toledi verification no toledi security guri degor, se security bo ugure sibiba. Te se security bo ugure sibi subai, iye ibet degor, email lo mane verify oinei te email lo iyot thik ma gutte. Te ikkunu mobile number bo judi link guribar porane hole, toledi ikko iye switching guri degor, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai iye ibet mobile number option no ecche, iye ibet mobile number guri degor ni. Se mobile number guri lega agede sibe ugure sibiba de. Te sibe ugure sibi subai toledi add phone number degor, te sibe ugure sibiba. Te add phone number lega agede sibe ugure sibi subai, te ibet degor ikkunu email verification code guri lega age. Te ibet olode ekko box age, se box-ot olode ikko amar verification code di puribo. Te se code-to ebode olode Gmail-ot, je Gmail-ot nahi tumi Binance account create gurila. Te iye ibet mari di puribo de ei box-ot. Te tar pore submit di puribo. Te bego pajakkoi mui code-to check gorongoi. Te check guri guri sot mari dimbi. Te ibet degor ikkunu mui code-to mari dongor. Te code-to mari di dai, tar pore te iye gai gai submit di jebo. Te next page-ot jebogoi. Te ikkunu ibet olode tomar mobile number-bo di puribo de. Hon mobile number-bo link guribar sor. Te iyot mobile number-bo mari dong aro. Te ibet mui mobile number-bo mari dong aro. Tar pore te ikkunu mobile number-bo mari di dai hi gora puribo iyot. Get code guri lega agede, se get code-to ugure sibiba de. Te se get code-to no sibile jabotturi no sibo, jabotturi code-to no ebo. Te ikkunu get code-to buli sibilung, te code send guri lega agede, tar mane code-to di padeyon je mobile number-bo de, sot di pade lakke de. Te sot OTP bo ikkunu ba verification code-to ebo. Te sibe olode ikkunu ei box-ot mari di puribogi. Te ikkunu aro ekkola verification code-to check guri anongoi. Te check guri gurai tar pore te hi gora puribo sen degem. Te ibet mui verification code-to mari dilung, te ikkunu submit-to ugure sibim. Te submit-to ugure sibi subai iye ibet degor je mobile number bo nahi ami dilung sibe link oi gelogoi ebar de. Te ibet ikkunu amar phone number bo link oi gelogoi ebar. Te ikkunu ekka guri back jeinei degang. Te ibet ekkan aro ekkan ham gora puribo tomar. Iye ibet Binance Lite guri lega agede. Sot sibi subai Binance Pro gora puribo. Mane ibet Binance Lite jabotturi lega thai tabotturi hissu guri no pariba de ai de. Te Binance Pro gotte olode se Binance Lite guri lega agede sibe ugure sibiba. Te ikkunu Binance Pro di convert oi gelogoi. Sokkene olode jidukkani ham ibettun guri pare sini bekkani mane feature ani mane open oi jebogoi de ai, hulo jebogoi de ai de. Te ibet ebar mui tomare degelung hengarinei Binance account create gora pore. Te hintu login logout ode sokkene hi gora puribo hengarinei ona sene mui tomare degang. Iye aro ekkola logo ugure sibong. Te iye iben ugure sibiba aro verify lega agede seno ugure. Seno uju jot pai sibi pariba. Te seno ugure sibi subai iye ibet degor. Toledi degor log out guri lega age. Te log out obar pore nole log out to ugure sibi subai log out oi pariba. Te iyot log out ekkola mui tomare oi degang, iye log out oyong. Te aro nuo guri somibale pore nole login obar pore nole iye login nuo guri sibiba de. Ibet login degor ni. Te sebar aro ibet ikko agede olode sign up guri lega age. Te se sign up olode sibe do umulli mui tomare degeyong. Sign up ole judi nuo account banebar sotte oi ba nuo gurinei register obar sotte oi sokke sign up. Te amar do already age, senotte login nuo guri sibi subai, login nuo guri sippong. Te ibet phone number bo di dai next guri sibi pariba ba se bara tomar Gmail ID bo loi Google, continue Google guri lega agede sibe sot sibi subai. Tomar Gmail ID bo select guriba de. Hubo loi tumi account no create gurila. Iye mui sippong. Te sibi subai ikkunu tomar Binance account-ot tumi login oi jebagoi. Te ibet login oi ai jidukkani ham ibettun guri pare, tar pore te guri paribagoi. Te aja gorilong ecche ei video bo je je sela tumi ebar janiba hengarinei Binance account mane create gora pore. Te ei Binance account-ottun hi guri pare yo tumi bujjo obol, te hengarinei gorana sini olode mui tomare next video gunot sigei dim. Jokkene nahi mane tumi je Telegram game ani heleba, sottun tenga pebagoi, sigun ibet hengarinei anana, te ibettun hengarinei mane sell guri paregi, mane beji paregi, te beji buja mane hengarinei US dollar-odi convert guri gurai, India tengadi convert guri gurai ama account-ot withdraw guri pare. Te obo ecche video bo endokke thum gorong, te aja gorilung bekkune ecche video bo gom peba. Te judi gom pede oi ekka like guri do, share guri do, te channel-o judi subscribe no gorede oi, channel-o ekka hamakkai guri subscribe guri rageyo. Te channel-o subscribe guri thole olode sokkene ani dol dol video aro tumi sei pebade.